Malawi Today. The DC ena nkumadandaula nkumanena kuti kodi the DC ali kuti tinanena kale ndipo ndimanena mobwereza kunena kuti ine sinimapanga thovu sinimapanga phuma timafuna ndikamabwera pano pokutulutsirani the DC tizikuwuzani nkhani zenizeni nkhani zotyakuka osakhala zongopeka Amalawi muziziwa zobisikazo zimene akuziona ngati ndi zinthu zokuti iwo akupanga za zobisika koma ife timaziziwa zimene zozo tizikupasirani nkhani zenizeni. Lero ndabwera nazo nkhani ndipo zochuluka nansanganya ndipo ndiwulula zimene zinanena kuti iwo zisaziwike. Ndinena zinthu zomopanda kunyumwisidwa, ndinena mopanda mantha mu dziko la democracy. Chifukwa ine ngati ndi president wa anthu osauka sinimagawa maswiti ndimangoyima pa chilungamo mu dziko la democracy. Lero tiyambira ku Ministry of Health kumene kuli katangale woopsa kwambiri, kumene anthu kuchokera last year mu Okutobala makamaka ku Blantyre DHO kunabedwa ndalama za nkhani ndalama zopambana 78 million zimene zinali za ma health workers. And this is a message going to Global Fund that the money that you sent to help eradication of malaria was swindled. Anthu anaberedwa ndalama zimene zizi wesi still amawauza kwachita force ma health workers aku Blantyre yonse anthu amene anavutika kupanga exercise imene iyi ya mosquito net. Global Fund is one of the institution imene imathandizira kunena kuti dziko linolo lithane ndi nthenda ya malungo kuzera ku Ministry of Health, ndipo amagawa maneti ku nyumba ina iliyonse mwina 5 mwina 7 maneti. Ngakhale kuti maneti osanagawidwe 5-7 amagawapo imodzi chifukwa choti maneti ena anabedwa. Koma zomvetsa chisoni zonena kuti ma health workers opambana 200 amene anachita participate mu exercise imene iyi yogawa maneti, amenenso amagwiritsa ntchito transport yawo kuchokera kumakwawo, anaberedwa ndalama zawo last year kuzafika pakana lero amangonena kuti ayi tikupasani ndalama adikirani ndiyetu nthawi ndi kupitayi. Zisankho ndizi zasala masiku 10 ndipo pa kalendala yeni masankho wasala masiku 7, koma anthu munabera ndalama zawo kuchokera last year. And West still DHO Blantyre kuachita force anthu kuti achite reconcile. Kodi munthu amachita reconcile zinthu asanalandire ndalama? Kuasayinisa mafomu ngati alandira ndalama koma ndalama zowata abera. Tikamanena kuti muziko muno muli manjanjawidi, muli anthu okuba kwambiri amene sanabwere kuzayang'anira anthu, amene sanabwere kuzalamulira, sanabwere kuzayang'ana welfare ya anthu, anabwera kuzayang'ana za mimba mwawo. Ndiye ndi boma limene lili la MCP. Muli anthu amakani kwambiri aukamafunsa amanena kuti iwo ndi m'bale wawo wachakwera, ndiye mupite ku Blantyre DHO. Anthu akudandaula kwambiri ma health workers. Imagine from last year kuzafika pakana panopa ndi uchisiru weni. Nkhani ina imene tikufuna tiyalirire lero tilirira anthu aja amachedwa kuti apolisi. Pali wa polisi wina wake kuja kumachedwa ku Blantyre makamaka ma motorist ndi amene tikuwalirira osakhala apolisi koma kuwamvera chisoni apolisiwo. Pali wa polisi wina amagwira ntchito ku Chichiri ndipo ntchito yake ndi yogwiritsa ntchito machine a breathalyzer amene amaona anthu kuti asamayende pa msewu atalezera. Munthu amene akupanga zinthu zachinyengo kwambiri akumalandira ma 200,000 ma 300,000 kwa ma motorist
koma osakapereka ndalama yakuboma, akumagula magali moto kumanga nyumba zace, ndipo ndikangopenga siku linache chamba chikandipanga ndizabwera ndizaulule pano facha paja mmanena kuti ndine wachamba, ndine wa kokeni, ndine munthu osaphunzira obwebwetuka, koma anthu akuvutika kwambiri mamotarisi usiku ndi wa breathalyzer akumagwira ndikumatengera ndalama zonse osamakapereka ku ofesi, angomangira nyumba zace, kuwotchera mauvuni, kugula magali moto. Inu takuganiza ni usiku umozi amati akachita mount road block yokhala ndi breathalyzer amatolera ndalama mwina kwa anthu opambana mwina 50 okumwa mowa misewu yosiyana mwina pafupifupi 100 ndi aliyense azimutengera 200 taipangani times muone ndalama zimene zikubedwa kuchokera kwa mkulu wina wa polisi wa kuchichiri pa chichiri apo pa stadium paujene pa MBC apo munthu amene itibwera tizamuulule zina aje posacheda pompano. Kodi tikamanena kuti Katangale wakula kwambiri muno Malawi sikuti tikungonena tu ya inu simukudabwa aboma padakale pano kulizi nkhani ya fetereza kumadabwa kuti kodi awa wasala masiku 7 sakuulula za fetereza uja, kodi fetereza uja osika mtengo uja amamunena uja ali kuti muziwe kuti chiseko cha wapana chifukwa fetereza amene amamudalira namba uja wa ma 15,000 timanena kuti amuyika pa 80 uja amene ujaso ndi osakwanira wina yonse anachita expire nderero kunatengedwa 650 billion kuzera ku Ministry of Agriculture. Ziwani kunena kuti paja fetereza wina anabedwa ku pharmacy, fetereza wina anabedwa ku butchery, anabedwa ndalama za nkhani manjanjawidi anzawo madobadoba, pano paso kwabedwa 650 billion ku Denmark kuzera ku Ministry of Agriculture, ndipo minister uyu ndi wodabwisa nthawi zonse amangoberedwa kumadabwa kuti kodi minister oyamba ndi inu, minister oyamba ndinu ku agriculture kwakhala kuti ma minister inu mukungoberedwa chifukwa chani? Poyamba inali pharmacy, kachiwiri inali butchery, kena kuja ndikuja kuna zapita ndalama zina za nkhani ku Germany, lero ndezi wani kunena kuti Denmark sopano ndiye yalowamo sopano 650 billion imene amafuna kuti agule ati fetereza wa kampeni ati anthu atame. Ziwani kunena kuti ndalama imene yapita yabedwa ndalama 650 billion. Ungoziwa kunena kuti so izi tumwena anthu amaona kati ndife ana ife tu Malawi ndochenjera. Ndikufuna ndikuuzeni inu MCP mukamapanga ma tactics yano kumakhanga tikumaona ngati Malawi ndi omwe aja akale amakeza naja ne mukungozinyenga nokha. Malawi pakali pano panasukusulu amatha kuzukutwa ndikuona zimene zikuchitika kutera ko media team yanu ilipe akulu anu alipe apindira michira mmaona ngati sitiziwa ndetaziwa ati ine ni mwana wa chabe kwambiri ndaziwa kunena kuti inu MCP kuzera kwa Minister of Agriculture mwaberedwa 650 billion imene anapita kuti ati akachita ati akagula ati fetereza kuzera kwa madobadoba nde akupondani. Koma what I know is there will be a day imene muzayaluke sopano chifukwa kafukufuku azapangidwa ndalama zimene zimuzazibweza zimene mukumangira manyumba, kumagula mahotelo, kumamanga maloji, kumagula mafamu, zimene zimuzazibweza 650 billion mukaitenga ndi ndalama zingati zimene zingathandizire Malawi amene akuvutika. Ndi mankhwala ochuluka bwanji amene angagudwe kuti athandize muzipatala andikwaza kazi ngati ndi chimanga chochuluka bwanji chimene chingagulidwe kuti anthu azidya mizimu pamene anthu akuvutika koopsa Malawi muno. Ndafuna ndikuuzeni inu aboma musamapangeza uchisiru ndikumaseweresa miyoyo ya anthu. Kupangika ndi uchisiru weni umene sitinawuyembekezere kuti ungachitike muno Malawi. Nkhani ina imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuzana ndi ameki.
nafuna ndikuchiteni woni inu ameki komanso inu ndikuzuseni inu a opposition kunena kuti meki mukaiyang'ana yamba kusindasinda ma statement, ndipo ndinafuna ndikuuze iwe umachedwa Sangwane ndi gulu lako kunena kuti 50+1 sinayambe chaka chinotu, inayamba 2019 2020 akhoti atalamula. Nanga nthawi imene jasimi mabwera bwanji kumalankhula ma statement anu au chisiro amene mukupangawo kumanena kuti tikazawerengera ma candidate ose 16 ndikuona wina ache akupambana pakati pa amene okuti ali ndi mauje ne mavoti ambiri kuposa anzachewo amene ndi amene titi zamuchite declare wina. Kodi tiyerekeze kuti anthu ose apeza 5 wina ndikupeza 21 ndekuti muzamuchita declare muzakhala wina? Inu ndinu makape kwambiri. That is why mafuna kumapusisa Amalawi. Ndi Amalawi yachesiya lero to Amalawi we are checking you. Tikukuona ni china chilichonse, we are scrutinizing china chilichonse, ndipo siku limene muzakapanga mistake yokuti ati muzaberezi sanko inu lolowera muzaluna koma lotulukira simuzaliona. Ndi chifukwa chake ngakhale akuluakulu ame ndi makapena a polisi akumabwera kumene kuja kunena kuti takonzeka kuwateteza ameki mwalamu kuti akane kuti takonzeka kukateteza mavoti. Inu ndinu zisiru kwambiri. Andi maplani anu amene mukupanga ngakhale enu a MCP ochita treni anyamata anu azikwanje kumalomo uko tikuziziwa amene mufuna muzachite deploy malo siyana amutavezeka ma uniform ena ngati ame ena ngati a polisi zonse tikuziziwa. Amalawi ziwani kunena kuti anyamata azikwanje mwaona atipe masiku amenewa musadabwe iyayi ali chakumalomo kunchisi uko ali ku training akuachita training agalu amenewa ndi cholinga kuti azabwerese zisokonezo m'masentamu ma hotspots amene akonza ndi cholinga azabere zisankho. Andi inu a opposition mukuyenera kuti mukhalewo ozuka maso anu akhale patali, aziyang'ana patali, aziyang'ana masenta muikemo anthu security yanu. That is why tikunena kuti inu mukakavota pasiku limene musachoke pa center, mukhale pompo muzigadira voti yanu. Imani 100 meters away muziona pa center po kuvota ndi kuteteza voti yanu. Chifukwa zimene zizalikonso 2020 anthu anakavota ndi kuteteza voti yawo. Uchisiru wangati umene siutheka kuno ku Malawi. Tafuna tikuuzeni nkhani ina yomvesa chisoni ikupita kwa Vera Kantukule kuti muyang'ane kwambiri mmene anthu akugwirira ntchito za mahotelo makamaka ku Golden Peacock. Ku Golden Peacock anthu akuzunzikako kwambiri kumadabwa kuti abale soya pieces wafika mahotelo. Soya pieces salary yomachita kumapasa anthu pamanja, ndipo ma Chinese kuno atitola kwambiri kuwapasa anthu salary pamanja, ndipo salary yosakhala ya constant, salary yosakhala yoziwika imangosintha daily. Kuwapasa mwezi uno 90,000, mwezi wa mwa kuwapasa 120, mwezi winawo kuzapasa 95,000, mwezi winawo iya papa 10 kupasa ni 150. Salary yosaziwika yopasira naso pamanja an international company imene yachokera ku China, inachokera ku China kubwera kunoko. Anthu amma hotelo zina lilama hotelo lizimango khala zina chabe chifukwa anthu amati akamamva kuti uyu akugwira ntchito ku hotelo amaganizira kuti ni munthu amene akulandira ndalama za phamwamwa, komanso amaganizira kuti ni munthu amene akudya bwino ku hoteloko. Ziwani kunena kuti kumene kuja kumadyedwa soya pieces ku Golden Peacock ya Lilongwe ngakhale soya Blantyre. Anthu akudya kumene kunyemba zofutwa, ndipo ngati kuli anthu ena amene akuzunza Malawi ndi amachedwa kuti ma Chinese. Ndipo ndi nkhani yomvesa chisoni iniyo Vera Kantukule ngati wayang'anira za tourism mupite mukacheze ndi anthu anu
koma timamva kuti kumene kuaboma amangobwera ndikudya zinthu zaulere kumwaimwa kumafanta ndikumapita. Ndi mmene tizimayendera kuno ku Malawi malo kuti even olo wa Malawi Bureau of Standards aziyendera aziyang'ana makampani osiyanasiyana komanso ma ministries osiyanasiyana ngati labor kuyenda kuona mmene akugwirira ntchito ya Malawi. Hayi iyo amangopita kukatengako ma US dollars basi ulendo kwawo kukakhala, koma mudziwe kuti Amalawi akuzunzika kwambiri, akuzunzika Amalawi. Chonde Amalawi kwina kulikonse kumene muliko mwasala ndi masiku 7 apa kalendala eniyo ndi masiku okwanira 10 koma pakalendala penipenipo masiku ndi 7 tikupita kuzisankho. Chonde anthu amene waosa wabwerezanso, anthu azunzatu awa azunza, anthu amene azunza andi amene wawa kubwerezanso. Ndikupempha inu a polisi chifukwa ku polisi kukuli makape kwambiri, ena chamalitenga ziko lingati ndalamaho ndiye kuliso ena ake akuwame amene akulitenga ziko lingati ndalamaho. Kuteko zimene ndikulankhulazi amuyimbira kale ujeni wankulu wawo ame kumana kuti boni kalindo chama kutola ni kwa basi bwana ofunika moja ati zamugwiregwire. Ine ndimangolankhula chilungamo ndipo sinimaona kuti ndiyame iyi ndi polisi zimezo ndibe nazo ntchito. Mupite mmene mukaone mmene akuzunzikira even aja akupanga nsewu wa Rumpi Jaguar Road Aprem Construction pakali pano pati kunena Aprem wo amba kuchosa anthu awo ntchito chifukwa choti boma likulephera kulipira ma contractors. It's not only Prem Construction, kuli ma contractors osiyana azomanga akuzunzika kopsa boma likulephera kuwapa ndalama zawo. And yet akwauza kuti ati mwezi uno watu usafike pa 10 asanamalize ma projects. Ndi apa mwamba kumatenga zitukuko za anzanu ngakhale za Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda anamanga mauje nyumba zowathandizira anthu. Koma ino mukukazitenga zinthu jando kuzisiya pa Facebook kumanena kuti nyumbazo ndi zanu. Inu ndinu makape kwambiri ziseko zakupana ndipo muyaluka. Tateni muzingopanga yoberayo koma iyo kuti anthu angakakuvoterani inu live. Ayi ndi apa magali moto akumakuferani pansewu mukupita ku kampeni taonapo ma president ifeyo amene anthu amapanga kampeni president pakana kuwasiriza gamoto sinamvere mupasewu ukuza kuti midzimu yavuta mafuwa chiseko cha mpano chakwera bo likalilo the DC waiwe zaka unyoro awene idakalawe chonde iri sate masiku asanatebuka natingati pakarogata takusowani twazinzanga area rete ayira hopu takusowanitu timacheza nani muno mukati mmanga kawasi from Jeza Village babuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.